Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам мин Нюргуяна. Книга – источник знания. Читая книгу, мы развиваемся и знакомимся со многими странами и героями. Человек в любом возрасте находит в книгах пищу для ума. Как сказал французский писатель, драматург, философ Дени Дидро, люди перестают мыслить, когда перестают читать. Кинигэ билии төрдө. Биһиги кинигэни ааҕан сайдабыт, элбэҕи билэбит, араас дойдулары уонна геройдары кытта билсэбит. Франция суруйааччыта, драматург Дени Дидро этэн турардаах, киһи кинигэ аахпат буоллаҕына, кыайан толкуйдаабат буолар диэн. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибит тиэмэтэ «Кинигэ киһи доҕоро» диэн буолар. Итак, наша сегодняшняя тема передачи «Книга «Друг человека». В сегодняшней нашей передаче пришли учить якутский язык студенты медицинского института Света и Алексей. Ол курдук бүгүн биһиэхэ саха тылын үөрэтэ медицинскэй институт устудьуоннара Света уонна Алексей кэллилэр. Кинилэр бүгүн биһигини кытта саха тылын үөрэтиэхтэрэ. Үтүө күнүнэн оҕолор! Үтүө күнүнэн! Итак, друзья, сегодня мы будем учить новые слова. Я буду говорить слова, а вы должны повторять за мной. Кинигэ. Кинигэ. Книга. Ах. Ах. Это слово на русский язык переводится как «читай». Бул. Находить. Уларыс. Уларыс. Одалживать. Уругуй. Уругуй. Ойуу. Ойуу. Рисунок. Арахсыспат. Арахсыспат. Не арахсыспат. Арахсыспат. Неразлучный. Сыанала. Сыанала. Оцени. Үчүгэйгэ тардыһыы. Үчүгэйгэ тардыһыы. Еще раз. Үчүгэйгэ Үчүгэйгэ тардыһыы. тардыһыы. Мгм. Стремиться к лучшему. Аахпат. Аахпат. Не читает. Өй сыппыр. Өй сыппыр. Өй Өй сыппыр. сыппыр. Мгм. Притупляется ум. Тыл саппаха. Тыл саппаха. Словарный запас. Салгыы күндү көрөөччүлэр бу тыллары өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан «Мин тылдьытым» диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Чтобы хорошо запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Кинигэ – книга. Аах – читай. Бул – находить. Уларыс – одалживать. Уруһуй – ойуу, рисунок. Арахсыспат – неразлучный. Сыанала – оцени. Үчүгэйгэ тардыһыы – стремиться к лучшему. Аахпат – не читает. Өй сыппыр – притупляется ум. Тыл саппааһа – словарный запас. Друзья, вы любите читать? Да, любим. Да. Мгм. Какие книги читаете и какой жанр вам больше всего нравится? Мин фантастической жанры сөбүлүүбүн. Мин ааҕабын документальный жанры. Документальный жанр ааҕаҕын да? А кто ваш любимый писатель? Так. Мин собор, собор суруйааччы Роберт, Роберт Гардинер. Ага, Роберт. Он Джордж Мартин. Джордж Мартин. Фантастической жанры. А, сөп, ага. Света? Мин сөбүлүүр суруйааччы Роберт Суруйааччым. Суруйааччым Роберт Сальваторе. Угу. Фантастической жанры. Олус үчүгэй. Далее мы посмотрим рубрику, где используют в предложении орудный падеж вместе с новыми словами. Салгыы бүгүн үөрэппит тылларбытын уонна туттуу түһүгү этиигэ киллэрэн тэттик кэпсэтиилэр диэн рубрикаҕа көрүөҕүҥ эрэ. Үтүө күнүнэн! Бүгүн үөрэппит тылларбытын уонна туттуу түһүгү этиигэ сөпкө киллэрэн оонньоон көрдөрүөхпүт. Добрый день, дорогие телезрители! Сегодня мы вам покажем, как правильно использовать орудный падеж вместе с новыми словами. Дорообо Сардаана, тугунан кэллиҥ? Наптоҕунан кэллим. Э, бу кинигэнэн үөрэнэҕин дуо? Көрдөр эрэ. Былырыстым ээ. Э, бу тугунан оҥорбуттарый? Бисеринэн оҥоһуллубут. Э, наһаа үчүгэй кинигэ эбит дии. Оннук. Таһырдьа хаар бөҕөтө түспүт дии, хата тахсан хаарынан өнньүөххэ. Чы тахсыахха. Орудный падеж на якутский язык переводится как «тутту-түһүк» и отвечает на вопросы «киминен тугунан», «кем чем», «холобура», «тыынан», «массыынанан», «хаарынан», «сөмөлүөтүнэн», «лодкой», «машиной», «снегом», «самолетом». А теперь я напишу на доске слова, а вы, используя эти слова, должны составить предложение. Так, хаарынан, хаарынан, сөмөлүөтүнэн, Сөмөлүөтүнэн, тугунан, хаарынан, тугунан, сөмөлүөтүнэн, массыынанан, массыынанан. Тыынан, тугунан, тыынан. Мхм. Хаарынан, сөмөлүөтүнэн, массыынанан, тыынан. Угу. Начинаем. Света бүттүн да? Бүттүн. Аха. Чара, Аҕалыахха. Мин тынан устабын. Таһырдьа харынан оонньуубут. Таһырдьа Таһырдьа харынан оонньуубут. Оонньуубут. Маладьыас. Аны Леша. Москубаҕа самолеттунан кетебут. Дачаҕа массыынанан барабыт. Правильно, вы очень хорошо справились с этим заданием. Салгыы биһиги эрэллээх доҕорбутун Сандаараны кытта көрсүөҕүҥ. Кини бүгүн биһиэхэ туттуу түһүгү өссө үчүгэйдик өйдүүрбүт туһуттан холобурдаан уонна быһааран көрдөрүөҕэ. А теперь давайте встретимся с нашей самой умной Сандарой. Чтобы хорошо запомнить орудный падеж, она нам покажет примеры. Добрый день, дорогие телезрители! Оҕолор, Москваҕа тугунан айанныахха сөбүй? Ребята, на чем можно доехать до Москвы? Автобуһунан, массыынанан, сөмөлүөтүнэн. На автобусе, на машине, на самолете. Тугунан иистэниэххэ сөбүй? Чем можно шить? Бисеринэн, оҕуруонан, сабынан. Бисером, бусами, нитками. Дьиэни тугунан туталларый? Из чего строят дом? Маһынан. Из дерева. Таһырдьа тугунан оонньуубутуй? Чем мы играем на улице? Мээчигинэн, хаарынан. Мечом, снегом. Тугунан устабытый? На чем мы плывем? Трамвайынан, пароходунан, тыынан. На трамвае, на пароходе, на лодке. Надеюсь, вы узнали что-то новое для себя. До скорой встречи! Сандара, биһиэхэ кэлэн күндү ыалдьыт буолбуккар махтанабыт. Инникитин даҕаны биһиэхэ кэлэн бэйэн билиигин үллэстэ туруоҕун диэн эрэнэбит. Так как сегодня мы говорим о книгах, сейчас будем читать отрывки из рассказов якутских писателей. Тяря Света ааҕан саҕалаа эрэ. Сир ийэ байынна. Сир ийэ барахстан хайа эгэлгэ минньигэс байаны киһи сатаан ылан. Туһаммата баарай. Ханан эрэ биэһэ саха сиригэр бурдук диэн суоһа үһү. Кинини манааһан бастан ньуучча бааһынайдара аҕалбыттар. Ньууччатар туран сахаларга маны иһэн үөрэнэн сиэн, дьиэн бурдук биэрбиттэр. Маладьыас Света. Аны Алеша. Хаарынан хабдьыны онорбут. Күһүн бастакы хаар түстэһинэ оҕолорго улахан үөрүү. Хаар түһэн улуктэн баран силиэ итий-дааһына биһиги дьиэбит хайһаһынан таһырдьаны одуулуубут. Оччобуна оонньуохпутун ордук баһарбыт. Буурҕа түстэһинэ мин соруйан саһынньахпын кэтэчэбин. Молодцы, ребята! С каждым разом ваша речь становится все лучше и лучше. Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри! На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы поговорили на тему «Книга «Друг человека» и учили новые слова, а также орудный падеж. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги кинигэ киһи доҕоро диэн тиэмэни кэпсэттибит. Ону тэҥэ туохтуу түһүгү уонна саҥа тыллары үөрэттибит. Саха тылын таптаан, үөрэтин кэрэхсээн, кини барҕа баайын харыстаан, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри!